Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Phaikuni niphai 12 arni, lakha 13 Langhin Constituency, Langhin Municipal Board asai hem adung along bus counter lapen IB asai hem long-ik isom. So along aluhi manpeng pen kachetongdun Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department EM Bilimohon Khaklari, Langhin Municipal Board Chairman Ethalian Muchahary, lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Bangso asai hem kimi kerang ponji aphan 90 lakhs atangka an SOPD scheme dengponlo. Lapen prapjin pen kekim kerang patang ponpo pusi KAK EM Bilimohon Khaklari ahin pen pachinipon. Langhin pen Sarpinpo Kro nangkelo birta. Autonomous Council Transport Department-ৰ EM সন্মানীয় বিলিমোহন খাখলাৰীৰ নেতৃত্বত এই লাংহিন টাউনত কাৰ্বি আংলং autonomous council transport যিমান বাছবোৰ অহা যোৱা কৰি আছে সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত, এই বাছবোৰ আহি জিৰণি ল'বলৈ কাৰণে ইয়াত এটা কাউণ্টাৰ, লগতে IB, driver, staff বা পেচেঞ্জাৰবিলাকেও থাকিব পৰা তেনেধৰণৰ এটা আৱাসগৃহ ইয়াত নিৰ্মাণ কৰিছে। এই আৱাসগৃহ নিৰ্মাণৰ আজি আধাৰশিলা স্থাপন আমি কৰাৰ যি কাৰ্যসূচীত মই আহিছোঁ, মানে কাৰ্বি আংলং autonomous council CM doctor Tuliram Ronghang অহাৰ কথা আছিলে, গতিকে তেখেতৰ অসুবিধাত মই আজি আহিলোঁ আৰু ইয়াত সমূহ ৰাইজক লগ পাই আৰু EM-ৰ যি এই পদক্ষেপ, এইটো বহুত ভাল লাগিছে আৰু ৰাইজে উপকৃত হ'ব, লাভান্বিত হ'ব, সেইখিনি কামনা কৰিছোঁ আৰু সোনকালে এই বিল্ডিংটো হৈ উঠিব আৰু আমি কামত আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিম বুলি। এনেই SOPD-ৰ আণ্ডাৰত আমি 90 লাখ টকাৰ ওপৰত খৰচ কৰা হৈছে। Labangso Karbi Anglong Autonomous Council Transport পৰিবহণ বিভাগৰ তৰফৰ পৰা এটা বাছ কাউণ্টাৰ, ইয়াৰ লগতে এটা IB, মুঠ 90 লাখ টকাৰ SOPD স্কিমৰ আণ্ডাৰত ধৰা হৈছিল। আৰু সেই স্কিমটো আজি মাননীয় আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া অহাৰ কথা আছিল, কিন্তু তেখেতৰ বিশেষ অসুবিধাৰ কাৰণে তেখেতে আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়ক সন্মানীয় দৰসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়াক পঠাই দিছে আৰু তেখেতৰ হাতেৰে আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছোঁ। গতিকে অতি কম সময়ৰ ভিতৰতে এই বাছ কাউণ্টাৰ আৰু IB-টো, কি কয়, গঢ়ি তোলা হ'ব। গতিকে ইয়াৰ যোগেদি আমাৰ ৰাইজৰ কিছু অসুবিধা হ'লেও সুবিধা পাব ইয়াত। দূৰৰ পৰা অহাবিলাকেও কেতিয়াবা অসুবিধাৰে ৰাতি থাকিব পাৰিব ইয়াত। আৰু বাছৰ যিবিলাক নেকি অসুবিধা আছে, যেনিবা আমাৰ ইয়াত তেনেকৈ এটা কাউণ্টাৰ নাই। কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত এটা পাৰ্মানেণ্ট কাউণ্টাৰ হ'ব। সেই কাউণ্টাৰৰ পৰাই সকলো টিকেট বুকিং কৰিব পাৰিব আমাৰ যাত্ৰীসকলে। গতিকে এই মুহূৰ্তত মই আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। যিয়ে নহওক, আমি আশা ৰাখিছোঁ, মোৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আণ্ডাৰত এই স্কিমটো অতি সোনকালে সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিব বুলি মই ৰাইজক আশ্বাস দিছোঁ। Donsuri Ove Kimi Sports Association pen chepatirpi ponsi kechengsi apharman VDC Cup kepathu kecheng arni kangpu ajaimek dengpon. Bangso kepathu ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alui sarpo manpeng pen chetongdunsi ingpupon. Laso along Dhansiri MAC constituency a VDC chairperson Sangpi Niso Terangpi tame amethang havar aphan kachinghonpik ajok chetongdunsi ardi pidun. La-anchot akalisi alangli pen si laso kepathu along adihin amo sponsor seta archakdunlo mate pidunlo pusi Dhansiri Ove Kimi Sports Association maiphu Thengklong Rongpi pen pherangke athengno nangjaidun. Halapu man kedo CEM kaningje pon ke alangli sports culture kepaphrang ponji aphan alangli kaike tame kemang pon pu lamthe pherangke angno lamthe jai. Laso kangpu ajaimek along kepathu pon kecheng lake Dayaram Diphusa FC lapen Bithiphang FC angbongsi chedan pon. Kepathu isek pupu atum goal isi chipi unchot ajok chedai kloksi pupu ta tie breaker mate son turi kachitur pen Dayaram Diphusa FC atum chepai pon. Autonomous council তৰফৰ পৰা যি সহায়িকা কৰিব লাগে আমি সহায় কৰিম। আৰু ইয়াত ধনশিৰি ঔৱে কিমি স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনে এইটো অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে। লগতে VDC chairperson, লগতে ইয়াৰ local MAC, EM, তেখেতসকলৰ সহায় সহযোগিতা কৰিছে। গতিকে স্পৰ্টছ ক্ষেত্ৰ আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত VDC cup প্ৰথমবাৰ ইয়াত ইণ্ট্ৰডিউচ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আহিছোঁ আৰু মই sports culture establish কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাইজক আহ্বান জনাইছোঁ। Bitung nanglitum dak Monsing Timung Gaon playground along nanglitum kevang apot nanglitum aphan chorolo. Pini kechengsi first VDC Cup opening mate inauguration klemponlo. Bangso along alohi sarpo pen nangchetongdun akehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen ke kethe kiding atum, official atum, lapen itum along manpeng kedo akehai P Niso Terangpi sponsorship nangkepidun abangpi pen itum ladak hela kechengsi mate kangpupon ajai mek klempon. Bangso kangpupon lake ilitum CM Sir Tuliram Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Lapen ladak nelitum Betahini mate Longni an field do, along labangke Upper Hapjan Rupsing Hanse arong along, lapen pini abangke kangpupon mate labangso field along abangke Monsing Teron arong, Monsing Timung arong, Dolduli alongsi pathupon. Lapen pini arleng ongdung pen labangso akhela along nangkelangdun, mate ning nangpathedun, ning nangparungdun apot kadokave kelang arat lapen ke kapathu aning hangpikpik sport atum aning hangpikpik atum nangpathudun apot alangtum aphanta chorolo. Terang ko-an mane team ko-an non so VDC Cup along chepate? VDC Cup along non ma ke nelitum team labangke 35 mate 40 an team do. Athe nelitum A pool lapen B pool do. A pool abangke Dolduli Monsing Timung playground along lo, B pool abangke Upper Hapjan Rupsing Hanse arong. Nong-e lapu aphuthak. Nong-e abangke sponsorship nangkepidun akehai Niso Terangpi, alanglisi kechengsi anong-e, adunthu anong-e, lapen ke third place anong-e sitame alanglitum pensi nangpajirponlo. Labangke anong nam labangke 30,000, suri thomkep kehai atum aphan, lapen ke suri ingkoi labangke adun anong-e lo, lapen ke kethom anong-e labangke suri pho. Anchot kalisi best player, lapen best scorer, highest scorer, lapen ke best goalkeeper atum aphan tame nong-e pi pajirponji. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.